kõige kõrgem on öelnud , jumal soovib teile kergust ja ta ei soovi teile raskust . jumal on võtnud paljudes asjades oma sulastajalt ära raskused ja kergendanud nende jaoks paljusid reegleid ning seda erinevate olude vabanduste tõttu , mis neil esinevad . seda ka paastumise puhul , jumal võttis ära raskuse sellelt , kes sööb Ramadani päevasel ajal unustusest . Prohvet Sallallahu al-Husayyim on öelnud , kes sööb paastudes unustusest , viigu oma paast lõpule , sest seda söötis ja jootis vaid jumal see , kes ei ole võimeline paastuma haiguse tõttu , millest paranemist ei ole loota või paastumine on tema jaoks raske kõrge ea tõttu , ei paastu ja toidab paastumise asemel iga päeva eest üht vaest inimest . paastumisest hoidumine on lausa kohustuslik menstratsiooni ja sünnitusjärgse veritsuse ajal ning kui rase või imetav naine kardab enda või oma lapse tervise pärast , on tal lubatud mitte paastuda , seda leebuses tema ja tema lapse suhtes . samamoodi reisija , kelle reisipikkus on selline , kus ta oma palveid lühendab , ta ei pea paastuma kõigi nende puhul on kohustuslik teha paastumata päevade järgi pärast Ramadani . kõige kõrgem on öelnud ja kes teist on haige või reisil , siis paastugu sama arv päevi teistest päevadest . erakorralise haigusega haige puhul , kelle osas loodetakse paranemist , on kolm varianti . esimene , paastumine ei ole talle raske ja see ei tee talle kahju . sellisel juhul on paastumine talle kohustuslik teine , kui paastumine on talle raske , aga see ei tee talle kahju . sellisel juhul on paastumine mittesoovitav ja parem on tal mitte paastuda , kasutades kõige kõrgema Jumala luba . kolmas , kui paastumine teeb talle kahju , sellisel juhul on paastumine talle keelatud . kõige kõrgem on öelnud ja ärge tapke endid , tõesti , Jumal on teiega armuline .